Edwinson teron arta kang duwok anim sopi pen kache pachor pen ajok hem kang sam kedam nang. Nilip constituency ke parlo chuki hola chun teron arong amikar Edwinson teron arta ningkaning koi rapho achor sangpi aikut chaw hai arta ningkan trainer cap pen achor kachiri ajok Edwinson teron aphan hem kang sam kebeng. Assam Sarkar Kachari abang Dr. Himanto Bishwa Sharma kaningje ateng arta kangduk pen pinan sopo kedo atum abang ke aron ke khang ateng pen pate pek pulote hem kang sam beng pon popu alam rai kedeng ahut si sai jok je si Edwinson teronta pulis aredeng chingnang cheklo kechok chele do puwai phit sita kachingnang chek Edwinson teron apo Reliefson teron pen kachuning ripon ke lapu henlo arta le avedet apiso endet pusita non abang ke apiso hai lapen asopo arta Chiklo ijon vedlang aphan ke lang abang avilo lapen latum aphan injin sora prabjin pen phatek pen pajok ponsi kaya teng kaya mang hemrit kachilang asai lapen apiso hai lapen asumar kachilana longji aphan hem kang sampen nang lodap nang ji pusi chuning ripon lason thak thak si Edwinson teron achor aikut cho haita apinan aphan kachingtung lapen oso aphan kachijin so si amekri meklang pen achor aphan hem kang sampen pajok serak nang ji pusi kithei kiding atom aphan kachuning ripon alam the chepaklang pon chuki hola pen Philip Tiso Tike News Edwinson teron hagan nilisopo lo Fatimi tariket home arni dak chuki hola police station long Osi Sarabang nang sopo phan chewan rawang thak pulo nilimina si nilisopo kam klem long pen chehang dun si aria keng pacheng roi si address pacheng thang lo la pen thana anili pon lo la pen thana long kiwang hut nang mun pi kun ni phang silang pulo nang limun pi abar certificate ta pachewan tu pulo mane Edwinson apiso hek nilimun pi do abar certificate ta wan tu pulo la so teng pen nilimun pi long bar certificate ni di original abar certificate atu PC pon lo la pen puda ka bangke arta jum heklang atum chi pachor ahut arta jum heklang pen si abar certificate tame thana osisar si nang job dodun check lo la pen par tame nilisopo Edwinson aphan ta thana long khang check lo la pen nang khang check lo phi bangke Borpothar police station an ponana nangji polo Borpothar an pon lo pen Borpothar along si tumi lusuni la pen tumi sita padolo asi non pini non helang ni hoda pen kewang Borpothar police station lo pen hoda pen kewang si bangke nilisopo phan bangke non medical treatment and lo medical treatment and pen medical report and pen bukajan Kod do musipo la bukajan kod along parjapo bukajan kod along parjap delote kodak Borpothar police station an chewan thupo la pen pinap ba pinap dik long bangke hem kang sam along thonampo pusi pinang pachini dut la si nili tum penanso ape apo do bangke chuning ri bangke ahok lo nilisopo abangke arta ningkaning ko rapli ingko rapole lo tanili mun pi bang arta ki kom cholang penapot penan ki do hudan ka arta ki kom cholang po si nili usuta choklim pun nili pupelo arta ka chiri ang deng bangke abojok ki kom anim so pi pensi cepat cholo ningkan trade proxy anim so pi pensi cepat cholo la po si ki chok che ki do lo so ki chok che ang deng sitame Sarkar ke cari pon manpeng hidup litum kacing hanai Karbi Autonomous Council long CM akihai rong hangsar lapen an pars tame Assam long CM Dr. Sharma alang itum akang jinso akang hon le thot pen ni supo aphan labang so ahem kang sampen na pajok thupen mesi hem amithang apiso aso la pen apuriala tumpen kaya teng chuklem chodam long ye phasin nili sarkar long chuni ri perfect lo la men ki kut chaw hai pulo la pen li chora men ki Edwinson teron pulo lang li hata jel long sido la si det ki jat tum phanta chuning ri lo si chora phan prabjin pen
ini pinabang bo nang kepalo je pas chuning ri lo tapi ni disebut non sejak lo John mata lang pan lang bang awe masih prabjin ben nang palo je pas chuning ri lo nang di arta kon ni di arta ge non 18 running bomb ande lang masih nilitum jok si dia lo nilitum apa betai do an sitan nang dia pen ni bicara prabjin pen palo je pas chuning ri lo Dehuri Model Hospital Rongbonghat along Sorkar pen kachilang kawi pen ajok si kachilang ahem keter kasa ur pen plengset. Duarbaguri constituency ke parlo government model hospital Dehuri Karbi anglong along pini pherangki pen kahumri damahut Bangso model hospital along ke thekponlong ke government hospital puset le thangnatta ke misen theklong le lapen ke soatum kachilang damje phan ke dam pusitame bet puta kaduka wepen humpli bet. Bangso pen langdam pulote government hospital puta tinte pin an lapen doktor ta banghini vet la an hospital ke thepen lapen hem ka safa abang phu pustame ave lapen pu doktor pen nangke pachini pon ateng pulotang te nilitum poisa chirung pen hajira ki pisi ke paklem pon si lapu anta ke klarpon lapen ke hem arlo ke ter ke rc thekpon long lapen ke ac pen pusame ke lang ke pangkrewe asonsi thekpon long lapen education em richard tok bi pusame ke lang kachari dam puke ave panungkuk asonsi thekpon long lapen ke sole thetan chilang damji pustame kachilangji asik asonta ave lapen arlo maratuma ke sole chilang damji pustame kisungdo athema kongtelong mate ambulance pusitame ke isi aphan abatai lo ke hang bonta nang pipe pura doctor rong phara sang hopen nang pachini dun Doktor pen kachining riponthu anparta cleaners pusitame klema bangawe lasi banghini bag nonamat nang pibek nang jiputa chuning ri padopon lapen x-ray dota machine heno lapen ke an hospital ke thepen nurse lapen doctor bang plivet si dochot puta nang pachini dun lapen langki jo naphan awar sai pusitame mesenawe doctor atumta langjun movesi dehuri alang roi kachi hosi ki junnang pusi pherangkia thingno nang chithandun lasi prabjin pen ki junalang mesen nang pibek nang pusi doctor pen ke isi kachari ke the kidinga tuma phan chuning ripon lapen staff quarter pustame mesen ave hem ke raksi ke donang lahai sitame ke isi pen nang kelang chari nang jiputa nang chithandun lapen pu inut angjir ward girl rojuni kiling pi pen nang pachini dun ke nili ke claim ke ningkan krep ho anlo bon sitame bainong kilong ke suri ke thomvet lasi ni ko puson si hemisi kalana ipoma puta ninjepon lasi sir education em richard tok bephan chuning rilo bainong prabjin pen nang pabat nang jiputa pherangkia thingno nang chethandun tangte pherangkia thingno doctor harsing rong pharpen kaning jelam the arju iksenang dehuri pen amo singti tike news Karbi Lokhimon kar choke bangji thang nifai pho surihini reng kore ke thoma pharman kachisik dopon bomlo lakhain kor raphoni lip constituency ke parlo upper panjan poisa ingti rongasar boson ingti arongalongta pini pen hemphu Lokhimon adon rialong aning kanwang ason thak si pining lethota thang nifai pli arni pen chengponlo lapen bangso Lokhimon adowana long kurupo monsing ingti pen si arona teng pen kerokar chu ajai mek padopon bangso ajai mek pining an ke ningkan trokebra pho an plengpon tanglo puta chithan pon lapen mai phu philipson ingti kongchun bang roson lekthea tumpen misen pen jai mek ke pachun jia phan ke claim kedam chipaduk pon tangte pherangkia thengno alam the karju arju pon sinang news desk report tk news Nina teo aphan churu par piglo ni teo aphan Lokhimon kero kar chu long na tu bang pe ni teo long la hai ni teo aphan sining pil the nang pa chi thang pithe ke pot churu par piglo la lo ni li teo la non apar panjan dak be paring tiaro Lokhimon adwan la non duan ki mi la ke non ni li teo aphan asam dorson be nang pe adwan lo la lo ni teo adwan lo apa ni tu kedam tang nikan ko an penane la son Lokhimon adwan ni tu la so kero karchu nikan parokrisir kera pokebra si pen anke dak ni tu Lokhimon adwan chikim dolo pokebra sir kep klang pen nili tu chokebra si an pen bang ni tu dak dwan chikim lo dwan chikim pen nili tu papul pe pin pen piniar ni an nili tu la son inchina long ahem anam heljume pen Sorkar pen akirap long si ni tum phan ela so ahem tani tum long lo pinyar ni anke ni tum keru karchu ninga rong pen inchina long ahem tamini tum warchu long lo nasi Lokhimon ahirjumi pen nilitum kedam tang an sitame labang so beparing tiarong keru karchu
นิลิตุมจิงรีละเป็นจิงรุมละเป็นลองรีนิลิตุมอิสิเวตเป็นนิลิตุมนิงอิสิเวตเป็นเคโรการจูการดองการดีเคดูเป็นอาจกผู้สินิลิตุมนิงเจเทสีอัลนามลุคิมอนอาฮิดูมีเป็นสินิลิตุมละให้ที่ทำให้ปิญญานีนิลิตุมเร่งดอกเร่งนี่เป็นปิญญาตาลุคิมอนฟันอาร์จูลองละสินิลิตุมนอนเกวังจิลังอันสตามินิริตุมเร่งดอกเร่งนี่เป็นละซอนการโจจิลองที่เกี่ยวพันตามิอันนำคือจุมีจุฮังโลละเป็นนังลิตุมพันตามิละซอนรักชักนิริตุมพันปิลเทสินิงปัจจิทางเทกปอดนะตุมพันตามิสุริสุริย